непорочней, животворящей, нераздельней Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава в вышних Богу, на земле мир, в человецех благоволение. Слава в вышних Богу, на земле мир, в человецех благоволение. Слава в вышних Богу, на земле мир, в человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, уста мои возвестят хвалу Твою. Господи, устне мои отверзеши, уста мои возвестят хвалу Твою. О, как множатся, Господи, кругом враги, что во множестве отовсюду востав изрекают многия о жизни моей, будто нет мне спасения в Боге. Но Ты, Господи, Ты моя гордыня, Ты гордыня и честь мой, доспех и щит. Вот я брошу, Господи, призывный клич, и с горы святой отзовется Он. Даже сном уснув, снова жив проснусь, ведь на Господа возложил дозор. Не страшуся, что народа враждебный строй мне во множестве полчищ кругом грозит. Боже, выручи, Господи, воспряни, рази, нечестивым зубастую челюсть круша. Ты Спаситель и всем, кто благословение Твое вовеки. Господи, не во гневе обличай и не в ярости поучай меня, ведь пронзили меня стрелы Твои, легла на мя Твоя рука, нет живого места во плоти от пыток Твоих, нет покоя в костях из-за греха, ведь вины мои выше головы, тяжко мне, о как тяжело. Воняют и гноятся язвы, все от глупости моей. Я унижен, я согнут, весь день во мраке брожу, ибо члены мои воспалены, и нет живого места во плоти моей. Я слаб, я совершенно разбит, и в страхе рыдает сердце мое. Господи, Тебе вся моя тоска, и не скрыт вздохи мои от Тебя. Сердце дрожит, покидая меня, и даже света в глазах, и сил моих нет. Любившие меня и друзья бегут от скорбей, и близкие вон стоят вдали. Те, кто ищет души моей, ставят западни, твердят о бедах их, мыслят целый день о лжи. А я не слышу, словно глухой, и как немой не раскрою рта. Теперь я словно неслышащий, в устах которого ответа нет. На Тебя лишь уповаю, Господи, о ответь мне, Боже, Властитель мой, ибо мне ликовать, говорю, когда скользит моя нога, надо мной и мне возвысится. Ведь уже вот я падаю, и боль моя всегда при мне, но я сознаю преступление мое, и грех мой терзает меня. А враги мои сильны, много их, многочисленны, беспричинно ненавидящие, за добро злом платящие, клевещут, когда ищу добра. Не оставь меня, Господи, Боже мой, и не удались от меня. Спеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой. Боже мой, Боже, Тебя взыскует душа моя, Тебя жаждет, тоскует по Тебе плоть моя в сухой земле, без воды томится. Так видел Тебя я во святилище, созерцал силу Твою и славу, ведь лучше жизни Твоя любовь, и мои губы прославят Тебя. Всю жизнь мою буду славить Тебя, во имя Твое воздвину руки, словно жирным маслом насытится моя душа, когда поющими губами прославят Тебя уста мои. Помня о Тебе на ложе моем, в ночные часы о Тебе мыслю, ибо Ты помощь мне, в тени Твоих крыл пою, душа моя к Тебе близка, и держит меня десница Твоя. А те, кто ждет гибели души моей, они сойдут под дно земли. Будут они добычей меча, пищей шакалов станут они. Но возликует о Боге царь, восхвалит он тех, кто клянется им, и замкнутся уста говорящих ложь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже спасения моего, воплю я днем, и пред Тобою я ночью. Да взойдет к Тебе моя молитва, обрати ухо к моему пению. Ведь в душе моей полно бед, и жизнь моя близка преисподней. Меня числят меж сходящими в могилу. Я словно человек бессильный, брошен с мертвецами, как после казни, о них уже и не помнишь. От рук Твоих они отсечены. Ты загнал меня в глубочайший гроб, в самую мглу бездны. Гнетет меня ярость Твоя, в Твоих волнах тону. Удалил от меня друзей моих, сделал меня отвратительным, словно я осужденный, спасения нет. Глаза мои померкли от печали. К Тебе, Господи, весь день простираю руки. Мертвецам ли Ты явишь чудо? Прославят ли Тебя тени? Говорят ли о любви Твоей в могилах и об истине Твоей в бездне? Знают ли о диве Твоем во тьме и о праведных деяниях в стране забвения? Но я Тебе молюсь, Господи, поутру пред Тобою молитва моя. Почему же Ты отвергаешь мою душу и свой лик от меня скрываешь? Я сражен, я близок к смерти, с юности страдая, Твоих казней горюю. Опалил меня Твой гнев, удары Твои меня сокрушили. Окружили меня вечным потопом, совершенно меня поглотили. Удалил Ты от меня любящих и любезных, и друзья мои скрылись во мраке. Благослови, душа моя, Господа, и сердце мое имя святое Его. Благослови, душа моя, Господа, не забывай всех воздаяний Его, очищающего все беззакония твои, исцеляющего все недуги твои, избавляющего от распада жизнь твою, венчающего тебя дарами и щедротами, исполняющего ко благу желания твои, как у орла обновится юность твоя. Господь милости творит и суд всем угнетенным. Пути свои поведал Моисею, деяния народу Израиля. Милости от Господа и сострадание, во гневе Он медлит, а в любви Он скор. Не всегда Он обвиняет, не вечно будет грозен, не по грехам нашим воздает нам, не мстит нам за злодеяния. Как на высотах небес от земли утвердил Господь милость свою на боящихся Его, словно восток от запада удалил Он от нас беззакония. Милосерден, словно к детям отец, Господь к тем, кто у Него в страхе, ибо Он знает, что сотворены мы из праха. Ведь люди трава, от них цветут, как цветы полевые, повеет над ними ветер, и нет их, и не помнят, где они были более. Но любовь Господа от века до века к тем, кто от Него в страхе, и праведность Его сыновьям сыновей, тем, кто блюдет завет Его и помнит заповеди Его и следует им. Господь утвердил на небе свой трон, и царство Его превыше всего. Благословите Господа, могучие ангелы, сильные исполнять веления гласа Его. Благословите Господа, Его воинства, служащие исполнять волю Его. Благословите Господа повсеместно за все деяния Его. Благослови, душа моя, Господа. Господи, слушай мою молитву, да внемлешь Ты воплю о милости. Спаси мя по истине, по праведности своей, и не суди своего слугу, ибо не праведен пред Тобою никто из живущих. Ведь преследует мою душу враг, гонит жизнь мою в землю, да обитаю во тьме, словно древние мертвецы, и падает во мне дух, и немеет сердце мое. Вспоминаю давние дни, думаю о делах Твоих рук, о деяниях Твоих размышляю, простираю к Тебе ладони, и душа моя словно поле для Тебя выжженное. Отвечай же скорее, Господи, ведь дух во мне замирает, не прячь лица своего от меня, а то уподоблюсь в могилу сходящим. Поутру обратись ко мне, ибо верю в милость Твою. Укажи мне, куда идти, ведь душа моя к Тебе воздымается. От врагов спаси меня, Господи, в Тебе обороны ищу. Учи исполнять волю Твою, Боже мой. Да ведет меня добрый Дух Твой прямыми дорогами. Ради имени Своего, Господи, оставь меня в живых. В праведности Своей избавь от бед душу мою, и из любви заставь умолкнуть врагов моих. Уничтожь всех противников души моей, ведь я служитель Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О сущем мире, о спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине преосвященнейшем митрополите Иммануиле, честнем пресвитерах, множестве диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О многострадальном укротимом царе нашей Российской, верных чадах всей России несущих, о стране сей и народе, о всех православных воинах Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, Закамграде, стране, верных живущих в ней Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавити ся от всяких скорбей, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе. Яко подобает всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господь явися нам, благословен гряд и во имя Господне, исповедайтеся Господу, яко благ, яко в век милость Его. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бо пришедше предавшим, именем Господним противляхся им. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Тайне, егоже не прегожу, ездил еси бысть во главу угла, от Господа бысть еси ездивен во очесех наших. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Общее воскресение прежде Твоея страсти уверяя, из мертвых возъявил еси нас, Христе Боже, темже и мы, яко отроцы победы знамение носящие, Тебе, Победителю смерти, вопием: Осанна Вышних, благословен грядый во имя Господне. Общее воскресение прежде Твоея страсти уверяя, из мертвых воздвигл еси Лазаря, Христе Боже, темже и мы, яко отроцы победы знамение носящие, Тебе, Победителю смерти, вопием: Осанна Вышних, благословен грядый во имя Господне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Общее воскресение прежде Твоея страсти уверяя, из мертвых воздвигл еси Лазаря, Христе Боже, темже и мы, яко отроцы победы знамение носящие, Тебе, Победителю смерти, вопием: Осанна Вышних, благословен грядый во имя Господне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блаженны непорочны в путь ходящие, в законе Господне. Блаженны испытающиися день его, всем сердцем взыщут его, не делающии бо беззакония, в путех его ходейше. Ты заповедал еси заповеди Твоя сохранити зело, дабы исправилися путия мои сохранити оправдания Твоя. Тогда не постыжуся внегда презрити ми на вся заповеди Твоя. Исповемся Тебе в правости сердца внегда, научити мися судьбам правды Твоея. Оправдания Твоя сохраню, не остави ми нида зела. В честном исправят юнейший путь свой, внегда сохранити словеса Твоя. Всем сердцем моим взысках к Тебе, не отрини мене от заповедей Твоих. Сердцем моим скрых словеса Твоя, яко да не согрешу Тебе. Благословен еси, Господи, научуй мя оправданием Твоим. Устнама моима возвестих вся судьбы уст Твоих, на пути сведений Твоих насладихся. Яко от всякого богатствия в заповедех Твоих погумлюся, уразуми я пути Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Аллилуйя. Вселенский собор удивися, смертию мертвыя пленившася, смертную же, Спасе, крепость разориша, и собою Адама воздвигша, и от ада вся освобождша. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Почто мира с милостивными слезами, о ученицы, растворяете? Блистайся во гробе, ангел, носицам вещаше: Вийдите вы, гроб, и разумейте, Спас бо воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Рано мироносицы течаху ко гробу Твоему рыдающа, но приста к ним ангел рече: Рыдания время, приста не плачите. Воскресение же апостол рцыте. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Зерносицы мирны пришедша, ко гробу Твоему рыдаю. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу, Богу, Сыну и Святому Духу. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благословися имя Твое, прославится Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседален, источник премудрости и предведения, во Вифанию пришед, с Марфою сущих вопрошал еси: где положисте век друга Лазаря? Егоже ради прослезив благоутробне, четырехдневно мертвого воскресил еси гласом Твоим, Человеколюбче и Щедрый, якоже жизнодавец и Господь. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, возвыси рог христиан православных, ниспосли на ны милости Твоя богатыя. Молитвами всея Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, силою честных животворящих перста, предстательством честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных всехвальных апостол, иже во святых отец наших вселенских учителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Великийского Чудотворца, святых апостолов Мефодия и Кирилла, учителей словенских, святых апостолов царей, князей Владимира и Ольги, иже во святых отец наших всея России чудотворцев Михаила, Петра, Алексия, Ионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена, Филарета, Иннокентия и Тихона, святых славных победных мучеников, преподобных отец наших и святыя Марии Парижской и Алексия Южинского, святых праведных отец Иоанна и всех святых, молимся, многомилостивый Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостию и щедротами всеногославного Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Поим Господеви, проведшему люди Своя сквозе Чермное море, яко един славно прославися. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Лазаря умершаго манием Божественным воскресил еси, яко Создатель сый, и живота сокровище, Человеколюбче. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Словом четверодневнаго Лазаря возгласил еси безсмертие, темнообразная адова разрушив крепостию царство. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Прежде от несущих привет всяческую тварь, ведая сердечная сокровища, предглаголеши, яко Владыка, учеником Лазарево успение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Человека естеством осуществовавася Христе, от девы Лазарева Ты погребения навыкнуте вопрошал еси, яко человек, ни не ведая, яко Бог идеже лежаше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Уверяя слове Твое воскресение, воистину, яко от сна любимаго воскресил еси уже смердяща четверодневна мертвеца от гроба, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Чини Тя ангел и человек без невестныя мати хвалят непрестанно, Создатель бо сих, якоже младенца в объятиях Твоих носил еси. Воду прешед яко сушу, египетскаго зла избежав, Израильтянам вопияше: Избавителю и Богу нашему поим. Ты еси утверждение притекающих к Тебе, Господи, Ты еси свет омраченных, и поет дух мой. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Два предлагая действа Твоя показал еси существ, спася из сугубства, Бог бо еси и человек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Бездны сый разума Ты вопрошаеши, где положися мертвый, хотя воскресити животодавче лежащаго. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Представ Ты гробу, Чудотворче Господи, Вифании над Лазаря, прослезился еси законом естества плоть Твою, уверяя Иисусе Божиему, юже восприял еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Мариин плач Ты обе утолил еси, Спасе и Марфе показуя самовластное: Ты бо воскресение, Ты и живот, якоже рекл еси, истинна бо еси всех Господь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Обвитаго укроями любимаго Лазаря, Господи, от ада темнаго исхитил еси Ты, словом Твоим всемощным смерти разверг заклепы же и царствия, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вселился еси в деву плотски, Господи, явился еси человеком, якоже елей бо би видено Тебе быти, юже показал еси яко истинную Богородицу, верных помощницу, едине Человеколюбче. небеснаго круга верхотворче Господи, и Церкви Зиждителю, Ты мене утверди в любви Твоей, желаний краю верных утверждение, едине Человеколюбче. Вседалем вкупе предстасте Христу, Лазареве сестре, и слезяще горцы, плачущи Его, реша Ему: Господи, умре Лазарь. Он же, яко Бог, не ведая погребания, вопрошаше, яко человек, де положисте его, и, приступив ко гробу, возглашаше четверодневнаго Лазаря. Он же абе воста и поклоняшеся воскресившему. Услышах Тя, Господи, смотрения Твоего таинства, разумех дела Твоя и прославих Твое божество. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Не пособника требуя, но смотрения совершая неизреченная, моляся, восставил еси мертва четверодневнаго, Всесильне. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Отцу соприсносущный Слово и Бог, прежде зримый, ныне яко человек молится, молитвы всех приемляй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты, яко пастырь, исхитил еси, Христе, человека, растлевшаго уже четверодневно, Зиждителю от волка лютаго, воистину и всеядца. Яко всесилен же и Господь сим, проявляя всемирную славу Твоего ныне тридневнаго востания. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тя же видяще сущии с Марфою, Христе, вопияху: Аще бы был еси зде, Господи, просвещение всех и жизнь, отнюдь не бы умер умертвий, не явился бы Лазарь. Жизнь же умерших Ты, Человеколюбче сый, в радость плачех прилагаеши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя источника боятся, Господи, бездны, Тебе работают воды всяческая. Тебе трепещут, Христе, виры адовы, заклепы державы Твоея разрушаются, Лазарю воскресшую из мертвых гласом Твоим, Всесильне Спасе, Человеколюбче, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ты верна похвала еси безневестная, Ты предстательство, Ты прибежище христианам, стена и пристанище, к Сыну бо Твоему моления приносиши, Всенепорочная, и спасаеши от бед верою, любовию Богородицу чистую Тя ведущия. Ты моя крепость, Господи, Ты моя и сила, Ты мой Бог и мое радование, не остави недра Отча, и нашу нищету посети. Тем с пророком Аввакумом зову Ти: силе Твоей слава, Человеколюбче. Вскую отринул еси, от лица Твоего свете незаходимый, и покрыла мя тьма окаяннаго, но обрати мя к свету заповедей Твоих, пути моя направи, молюся. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Представ Лазареву гроба, Человеколюбче, сего призвал еси, и жизнь подал еси, яко жизнь сый, бессмертный, человеком всем, яко Бог будущее прообразуя, яви воскресение. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Связан ногама Лазарь хождаше, чуда в чудесех, ибо более явися, возбраняющаго укрепляя, и Христос, Егоже слово вся раболепно служит, яко Богу и Владыце работающа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Отцу славу подая, яко не богопротивный был еси, моляся, предстоящего уверяя народ долготерпеливее, и благодарение Твоему Отцу принося, повелением воздвизаеши Лазаря. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! О гласа боговещаннаго и божественныя силы, Спасе державы Твоея, еюже адова врата всеядныя и смерти сокрушил еси, но исхити мя от страстей моих, якоже прежде и четверодневна Твоего друга Лазаря. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами Лазаря, Марфы же и Марии нас сподоби зрителей быти креста и страстей Твоих, Господи, и светоносицы дней и Царицы воскресения Твоего, Человеколюбче, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Матернее дерзновение к Сыну Твоему имущи, Пречистая, сроднаго промышлению о нас не презри, молимся, яко Тебе едину христиане, ко Владыце умилостивление благоприятное предлагая. Вскую мя отринул еси, от лица Твоего свете незаходимый, и покрыла мя исчуждая тьма окаяннаго, Но обрати мя из светлых заповедей Твоих, пути моя направи, молюся. И оно ко Тебе, Господи, единаго вселил еси, мене же связаннаго мрежами вражиями, како отлебуннаго спаси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Любовь Тебе в Вифанию, Господи, отведех, к Лазарю сего, уже смердящего, воскресил еси, яко Бог-и от уз адовых спас еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Марфа убо, отчаяшеся Лазаря яко виде, четверодневно Христос же истлевшаго воскреси, яко Бог, и к жизни пристави глаголом. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Бог сый истинный, Лазарева ведал еси успение сие, учеником Твоим провозвестил еси, уверяя, Владыко, Божества Своего непредельное действо. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Плотью описан сый, неописанный, в Вифанию пришед, яко человек, Владыко, слезиши над Лазарем, яко Бог же, хотя воскрешаеши четверодневнаго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Очисти мя, Спасе, много бо беззакония моя, из глубины зол возведи, молюся. К Тебе бо возопих, и услыши мя, Боже спасения моего. Конда глас вторый. Всех радость Христос, истина, свет, живот и мира воскресение, сущим на земли явися Своею благостию, и бысть образ воскресения, всем подая божественное восставление. Учеником Создатель всех предвеща глаголя: братие, и знай ми, наш друг успе, сими предглаголя и уча, яко вся веси, яко Создатель всех. Идем убо и увидим странное погребение, и рыдание Мариино, и Лазарев гроб узрим. Тамо бо хочу чудодействовати, совершая Христа предначинание и всем подая божественное восставление. Отроцы еврейстии в пещи попраша пламень дерзновенно, и нарос огонь, пилашиша вопиюще: Благословен еси, Господи Боже, во веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Прослезився, яко человек щедрый, воскресил еси, яко Бог, сущаго во гробе, и разрезшся от ада Лазарь взываше: Благословен еси, Господи Боже, во веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Изыде посвоями обвязан, пропасть ада же и тьмы убег, владычным словом Лазарь взывая: Благословен еси, Господи Боже, во веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Над другом прослезився Марфины щедры слезы утолил еси, и страстию вольною отъял еси от лица людей Твоих всякую слезу, Отец наших Боже, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Живота сокровище мертваго, яко от сна спасся, воздвиг еси, и словом адову утробу расторгнув, воскресил еси поюща: Отец наших Боже, благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От Иудеи дошедше отроцы в Вавилоне иногда, верою троическою пламень печный попраша поюще: Отцев Боже, благословен еси. Сикийским органом согласующим и людем бесчисленным покланяющеся образу в лире, три отроцы не повинувшеся Господу воспеваху и славословляху во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Яко пастырь агнца взыскал еси от волка лютаго, губителя восхитив, растлевше обновил еси, поюще Тебе пойти и превозносити во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Яко человек гроба взыскал еси мертваго, яко Содетель воскресил еси, повелением Твоим владычним егоже ад ужасеся, вопиюще Тебе пойти и превозносити во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Вопрошаеши убо, яко человек, яко Бог же воскрешаеши словом четверодневнаго, темже Тя поем и превозносим во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Тебе, благоразумна Владыко, якоже должное Мария приношает миро, воспевающи во вся веки: Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поющии и превозносящии во вся веки Царя Небеснаго, Егоже поют вой ангельстии: хвалите, превозносите во вся веки. Чистую словно почтим людие Богородицу, огнь Божества приемшую во чреве неопально, песнь величаем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Людие, видевше ходяща мертвеца четверодневна, удивившеся чудеси, вопияху: Избавителю, Бога Тя в песнех величающе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Предуверяя славное востание Твое, Спасе мой, мертва четверодневна из ада освобождаяше Лазаря, песнь Тя величающе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Почитая Твоего Отца и показуя, яко не богопротивен еси, молитву даеши Христе, самовластно воздвиг четверодневнаго. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Из гроба четверодневнаго Лазаря воздвизаеши, тридневнаго Христе Твоего востания, всеистиннаго всем показуя свидетеля. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ходиши, слезиши, вещаеши же, Спасе мой, человеческое показуя, Твое действо божественное же являя, воздвизаеши Лазаря. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Соделал еси неизреченно, Владыко, Спасе мой, по обоюдвою Твое естество, самовластною волею спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воистину, Богородицу Тя исповедуем в спасении Тобою, Дева чистая, с бесплодными лики Тя величающе. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко захвалят вся силы небесные, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Яко свят Господь Бог наш. Над всеми людьми Бог наш. Словом Твоим в слове, Боже, Лазарь ныне воскачет к житию паки, потек и свет в ми, люди Тя державне почитают, яко вконец погубиша ад смертию Твоею. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Лазарем Тя Христос уже разрушает смерти, где твоя, аде, победа? Вифания, плачь ныне на Тебе, преставляется вси ветви победы Тому принеси. Глас первый: всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа, хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышни. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Сотворите в них суд, написано, слава вся будет всем преподобным Его. Воскресение Жизнь человекам сый, Христе, гробу Лазареву предстал еси, уверяя нам: два существа Твоя долготерпеливе, яко Бог и человек от чистыя Девы пришел еси, якоже Бог человек вопрошал еси: глаголебеся, якоже Бог воскресил еси живоносным молением четверодневнаго. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Лазаря умерша четверодневнаго воскресил еси из ада, Христе, прежде Твоея смерти потряс смертную державу, и единем любимым всех человек предвозвещаяй рождение, темже покланяющихся Твоей всесильней власти вопием: Благословен, Спасе, помилуй нас. Глас четвертый. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Глас осмый. Лазаря умерша в Вифании воздвигл еси четверодневна, токмо бо предстал еси гробу, глас живот умершему бысть, и воздохнув пад, отрекши страхом, велико чудо многомилостиве, Господи, слава Тебе. Слава, глас вторый, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Велиие преславные чуда совершися днесь, яко мертвеца четверодневнаго из гроба Христос возгласив воздвиже, и другого призва, славословив, яко Его преславна, да молитвами праведнаго Лазаря спасе души наша. И ныне глас тойже, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преблагословенна еси, Богородице Дево, во площи мысляяй Тебе отплениться, Адама воззвася клятва потребися, Ева освободися, смертию мертвецем ожихом, Тебе воспевающе вопием: Благословен Христос, Бог благоговоривый тако, слава Тебе. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземля грехи мира, помилуй нас. Вземля грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки век века. Сподоби, Господи, в дни сии без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Господи, прибежище был еси на в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Прояви милость Твою обетующим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Общее воскресение, прежде Твоя страсти уверяя, из мертвых воздвигл еси Лазаря, Христе Боже, темже и мы, яко отроцы победы знамения носяще, Тебе, Победителю смерти, вопием: Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молящихся услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине преосвященнейшем митрополите Эммануиле и всех во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о многострадально богохранимой стране нашей России, со всех нечаянных в теле сей России несущих, о стране сей и народе, о всех православных воинах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателях и создательках храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, исцелении грехов рабов Божиих, болящих Василия, Андрея, Андрея, Марьяны и всех болящих ковидом, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих, всем святителям в храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Исполним утреннюю молитву нашу Господеви. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Днесь Его совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирного, верного наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добрых ответа на Страшном судище Христове просим. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Бог милости, щедроты и человеколюбия, святую славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Главы наша Господеви преклоним. Господи, Святый, Вышний, Живый, Несмиленный, презираяй вся видения оком Твоим, презираяй на всю тварь, Тебе преклонивый сердца и телеса, молимся Тебе: простри руку Твою невидимую от святаго жилища Твоего, и благослови вся ны, аще что согреших волею, неволею, яко благ и человеколюбец Бог, прости. Даруй нам мирная, премирная, благая Твоя, Твоея еже милости спасати ны, Боже наш, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Премудрость. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвы пресвятых апостол и святаго Лазаря четверодневнаго, егоже днесь память совершаем, святых праведных отцев Иоанна, всех святых, помилуй, спаси нас, яко благ и человеколюбец. Придите, поклонимся Цареви нашему Богу, придите, поклонимся, припадем Христу, Цареви нашему Богу, придите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Милостию святую воспою Тебе, Господи, пою и разумею пути непорочныя, когда приидеши ко мне. Прихождах в незлобие сердца моего посреде дома моего, не предлагах пред очи мои вещь законопреступную, творящия преступление возненавидех. Не прилипе мне сердце строптиваго, уклоняющаго мне лукаваго не познах, оклеветающаго тай искренняго своего, сего изгонях. Гордым оком и несытым сердцем с ним не едях. Очи мои на верныя земли посаждати ми со мною, ходяй по пути непорочну, сей ми служаше, не живяше посреде дома моего, творяй гордыню, глаголение неправедное не исповляше пред очи моима. Во утре избывах согрешныя земли, еже потребити от града Господня вся делающия беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Общая воскресения прежде Твоя страстию уверяя, из мертвых воздвиглагося Лазаря, Христе Боже, темже и мы, яко отроцы победы знамение носяще, Тебе, Победителю, смерть вопием: Осанна Вышних, благословен грядый во имя Господне. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что Ти наречем, благодатное небо, яко возсиял еси солнце правды, рай, яко прозябла еси цвет нетления, Дева, яко пребыла еси нетленна, чистую Матерь, яко имел еси на святых Твоих объятиях Сына Всебога, Того моли спастися душам нашим. Стопы мои направи по словеси Твоему, да не обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческия, сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, научи мя оправданием Твоим. Да исполнятся уста моя хваления Твоего, Господи, яко да воспою славу Твою весь день, великолепие Твое. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всех радость Христос, истина, свет, живот и мир, воскресение. Сущим на земле явися Своею благостию, и бысть образ воскресения, всем подая божественное оставление. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли поклоняемый, славимый Христе Боже, долго терпеливе, много милостиве, много благоутробне, иже праведно любяй, грешная милуяй, иже всего человека спасения обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша чаша сея молитвы, исправи живот наш к заповедем Твоим. Души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми, наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, именем Господним благослови, Отче. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Христе, Свете истины, просвещаяй, освящаяй всякого человека, грядущаго в мир, доставльмся на нас от лица Твоего, да мнем свет неприступный, и исправи стопы наша к деланию заповедей Твоих, молитвы Пречистой Твоей Матери и всех Твоих святых. Аминь. Главный воеводе победительная, яко избавшася от злых, благодарственная восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имущую державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти: радуйся, Невесто Ниневесная. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, мы признаем наших апостолов, преподобных отец наших, всех святых, ныне помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Общее воскресение, прежде Твоея страсти уверяя, из мертвых воздвигл еси Лазаря, Христе Боже, тем же и мы, яко отроцы, победы знамение носяще, Тебе, Победителю смерти, вопием: Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Поздравляю всех с праздником. Спасибо певчим, спасибо оператору. Посмотрите на икону сегодняшнего праздника, как Спаситель подошёл к могиле Лазаря и говорит ему: «Лазарь, выйди вон». Но дело в том, что Лазарь не Бог, и он не мог сам выйти и освободиться, поэтому ему помогают освободиться от перевязок. И потом, значит, уже он встал и стал уже жить со своей семьёй. И потом дальше ещё был даже епископом. Je vous félicite tous à l'occasion de cette fête, qui est le début de nos journées pascales. Et je vous invite à regarder l'icône, donc, de la ressuscitation de Lazare. Oui, je dis bien ressuscitation et non pas résurrection. Bon, la résurrection, c'est réservé au Christ lui-même. Et ressuscitation, c'est le Christ qui lui donne la résurrection. Et Lazare, qui n'est pas le Fils de Dieu, il ne peut pas se débarrasser comme ça des bandelettes qui l'entourent. Et donc, il faut qu'il soit aidé pour se relever et pour commencer à prendre part donc à la vie. Et plus tard, il est même devenu évêque, il a participé donc à la grande mission des chrétiens de l'époque. Bonne fête à tous. Demain, la liturgie à 10 heures. Завтра наша служба в 10 часов. Merci beaucoup, Père Vladimir. Спасибо, отец Владимир.